Felis dia! Bon bini den nos kushina. Di Willem Seferina, Vienna Seferina, Preston Seferina. Nos ta di Desiree Gourmet i nos ta bai splika awe kon pa bo traha un plato hopi ekonómiko anto ku bo ta spara masha plaka mes kuné. Anto e leuk ku nos ta bai hasi ta, mi ta mene boso ta mira Vienna ku Preston tambe tei ke mi nan tambe ta bai yuda mi den kushina. Ya? Nos ta bai kuminsá mesora mesora. E plato ku mi a kis awe ta bai bira un spam ku eigenlijk hotdog, pero mi no haña hotdog, mi a kumpra e ora ei rookworst numa. Nos ta bai stob'é. E lokual nos stob'é, nos ta partié pa dos dia. Ke mester esaki bo ta mira ku pa binti, 25 florin bo ta un kuminda pa 2 dia pa un famia di kuater. Un mitar nos ta bai kush brua ku pasta, e otro mitar nos ta bai present'é ku aros, su banana asá, un tiki roibit. Ke men nos ta ranka sali mesora, anto nos ta bai laga e muchanan tambe yuda. Mi ta duna un poko info tambe rondó di kushina, ke men nos ta bai spesífikamente riba e kuminda so. Men akinan nos ta mira nos tin un cutting board kòrá, kòrá ta pa karni. Akinan nos tin un cutting board bèrdè, bèrdè ta pa fruta ku bèrdura. Anto asina bo ta avoid di haña kruisbesmetting, cross contamination. Esei ta pasa ora bakteria, por ehempel di karni, mix ku bakteria di berdura òf piská òf galiña, ta p'esei bo tin ku separá tur e produktonan nan cutting board, ya. Akinan Vienna ta bai kuminsá kòrta e spam pa mi. Bo ta kòrt'é na blòki blòki pa mi, Vienna. Semper semper nos ta bisa ora bo ta traha den kushina, traha limpi, laba man, e muchanan a laba man kaba. Normalmente bo ta bisti bo harnet tambe, pero awor nos ta kushiná pa kas, ya. Ke men pa ku bo ta kushiná pa hende si, bisti bo harnet, usa bo hanskun, traha limpi, higienisch. Ya Vian, bo ta kòrta nan na plak asina aki nan, esaki bo ta kòrt'el asina aki nan, anto asina bo ta kòrta blòki blòki pa papi, bon. Ya, kòrta tur na blòki blòki pa papi. Presta, nos ta bai kuminsá aki banda. Tanden ku Viña ta kòrta e spam na blòki blòki, nos ta bai kuminsá sende nos kandela. Ya. Nos tin e wea kla kaba aki nan. Aki nan boso ta mira mi tin un bòter di azeta bashí. Ya. Dikon mi ta ward'é, mi no ta bent'é afó, pasobra olijfolie ta mas saludabel, pero e ta hopi mas karo tambe ku e azeta normal. Anto kiko mi ta hasi? Mi ta presta e olijfolie di e bisiña, anto mi ta basha su olijfolie den mi bòter bashí, anto e ora mi ta basha e azeta barata den su bòter di olijfolie, anto dun'el e bèk. Asina bo ta spar masha plaka mes. Follow mi pa mas tip. Aki nan mi tabata pa bai kushin'el ku olijfolie, pero mi a kòrda di kon a kis e plato aki nan, pasobra e plato aki ta un plato di ántes ku nos grannan tabata kome, anto nan tabata kushin'é ku ruku. Kiko ta ruku? E yama anato, e yama anshiòt, tin diferente nòmber p'e, pero ruku. Kon bo ta traha e azeta kinanan? Bo ta pone un tiki azeta den un panchi, bo ta basha un par di e simianan kinanan den e panchi, laga e kushiná. Mene e kuminsá kushiná pag'el. Ora e fria, bo ta kole e azeta inanan, anto bo ta ward'é den un bòter. Anto e ta duna kuminda holor plus koló. E koló kòrá, bunita, dushi ku bo ta haña ántes ora bo bai kome serka bo wela riba e sòpi tin mene un zeta kòrá ta drif, ta ruku. Ya? Mene awe nos ta bai kushiná ku ruku. Wak bon pasobra e ta shusha, wak aki, e ta mancha tambe. Nos ta pone poko ruku den e wea. Anto den zeta kinanan e ora ei nos ta bai kushiná nos berduranan. Bo por hasi kuminda kòrá ku ruku òf bo por usa tomati pasta tambe, pero ami ta preferá e ruku. Ya. Den zeta kinan ta keinta, nos ta laga e keinta un rato asina kinanan. Mene e keinta papi ta pone e berduranan adentro bo ta draai pa papi, bon? Bo kuchara aki. Akinan mi tin e base, mi ta mustra un rato, di tur stobá. Awe nos ta bai kushiná spam ku rookworst stobá, pero e base di tur stobá ta tomati, promenton, siboyo anto ku garlic. Ami a usa e garlic nan di chop nan aki kaba, mi ta haña hopi handig, ya bo dedenan no ta keda hole garlic, bo bai bishita hende ta bo ta kana hole garlic riba hende. E ta keda na bo kua bo ta usa, bo por usa tur dos, ami ta usa esaki pasobra ta garlic fresco, nan ta ward'el den azeta. Ya? Esaki ta e base pa tur stobá. Ke men kuminda ku nos ta bai kushiná awe, nos ta hinka spam ku rookworst den dje, pero bo por kambi'el pa galiña, bo por kambi'el pa pork chop, bo por kambi'el pa karni stobá. Ta e mesun kos ta keda, e mes mesun kos. No bo ta kambia e spam ku e rookworst pa un otro produkto. Ya? Aki nan mi ta pone nos siboyo den. E promenton, e promenton bo por usa kualke promenton, berde, kòrá, gel, kua ku bo ta desea. Draai bo papi Preston. Nos ta pone poko garlic aden. Semper semper pone bon garlic. Garlic ta duna bon smaak, ya. No bin kuenti un bene mi bisiña ku ta un hende masha cheap mes. E ta pone un tenchi konofló garlic. No, e kuminda no tin smaak mes. Pone sigur un kuater, sinku, seis. Bo kuminda mester tin smaak, ya. Trae e bon pa papi. Nos ta wens aki kushiná un rato asina aki. Tanta Infiana ta yabana nan ta kòrtando su spam. E spam ta kla. Nan pone un kantu pa bo ya pa bo logra. Tin ke saka aki den ya bo tin logra. Ya. Nan mi kòrta esaki ariba bo. Esaki ta kòrta e bon na renchi. Mi a bisa bo ta parti mitar na renchi anto e otro mitar bo ta parti e renchi den dos. Ya? E kuminda ki nan ta hopi liye, tanten ke esaki ta un rato na kandela presta kuminsa pone aros. Ya? Bo ta ke esei kushiná un rato, na papia esei pone riba. Aki nan nos ta kushiná aros blanku, ya. Bo por kushiná kualke tipo di aros ku bo ke, blanku, bruin, zilvervliesrijst, kualke ku bo ke, ya. Ami ta traha arosnan op gevoel, pero si bo ke traha ku midí, un kùp di aros su dòbel na awa, ya. Pero ami ta traha gewoon op gevoel, pone mitar saku mas o ménos. Semper semper laba bo aros, ya. Pasobra den aros bo ta haña yen sushidat ku kosnan. Yene, bo ta pon yene ku awa, labele, basha awa afó, bolbe yene ku awa, labe, basha awa afó. Asina bo papia. E kuminda kinanan ta un kuminda hopi liye, paso e rookworst ta djis un rato e mester kayente, e spam ta djis un rato e mester kayente, ke men bo ta bo tin wak pa e berduranan bira moli. Ein ma ku e berduranan bira moli, e ora bo ta sigui ku e kushinamentu. Tin un shot aki nan, wak aki. Wak e koló kòrá bunita ei. Esei ta e ruku, ya. Mi gusta kushiná kumindanan krioyo. Krioyo ta mi kos. Lape bashá afó, bo lei un tiki awa den. Ora bo bashá afó, bashá su afó. Hise bashá afó. Bo ta kasi kla? Meneer a bisa nos ta kushina pa dos dia. Un di e platonan nos ta presenta ku aros, e otro plato mi ta present'ele ku pasta. Normal mi no ta traha e aros plus e pasta mesora, pasobra un ta pa su siguiente dia, pero awo aki pa televishon nos ta hasi tur dos, ya. Pasta bo por usa kualke tipo di pasta ku bo ke, ya. Awe mi ta bai usa esun di. E vlindertjesnan, mi ta yama nan vlinderdasnan, ya. Pero bo por usa kualke ku bo ke, makaroni, èlboog, kualke pasta ku bo ke. Mi ta kue un wea aki banda un rato pa mi bash'é aden. Mi tin un tip pa bosan tambe ora bo ta kushiná pasta. Ora bo ta kushiná pasta, hopi be e saku ta hopi. Nos ta kuater na kas, hopi be ta sobra pasta. Awero ora bo ta bai meskla e stobá den dje, bo no ta basha, bo no ta usa tur e pasta, bo ta kita mitar pone afó, pasobra hopi be ta sobra pasta, no ta piká. E lokual ku bo kita pone un banda i bo ta traha un salada kuné por ehèmpel. Ya? Anto ora hende pone, hopi hende ta pone e pasta na kandela, nan ta pone salu ku azeta den. Ami no ta pone azeta den. Dikon? Pasobra ora bo pone azeta den e ta bira glibberig. Anto kita paseo ri ora mi bai pone e sous einanan riba dje, e sous no ta pega bon na dje. Ke men ora bo ta herbe e pasta, no pone azeta den, ya e pasta ta keda seku, ya e sous aweró ta bai pega na dje. Mas dushi. Ya? Pone un tiki awa den. Den e pasta, kinan nos tin e pasta? Ya? No bai pone laman di awa den dje. Ya, no pone laman di awa den dje pasobra ta tarda mas tantu pa herbé. Ke men djis pone un tiki awa pa e subi, pa e pasa un tiki riba dje, kla. Ya? Nos pone poko sal aden. Meneer a bisa nos no ta pone azeta den, ya? Nos ta laga esei na kandela. Akinan nos tin nos berduranan ta birando moli. E pasta stoba of kushina mas lihe bo ta tap'é. Bo por tap'é el e kushina hopi mas lihe awor. Akinan nos tin nos berduranan a bira moli kaba. Bo bai kandel un tiki. Anto nos bai pone nos speserijnan aki. E speserijnan semper mi ta kushiná ku pikalili. Mi gusta hinka pikalili. Ta duna un bon smak. Piensa pero ta dushi. Bo por usa kualke marka. Mayoria marka ta bon. Ya. Pone dos kuchara di pikalili aden. Normal mi ta kushiná semper op gevoel. Dus awor mi ta bai saka e midí na boso. Normal mi ta yega pa habri manis basha aden. Pero awor mi ta bai pone ku kuchara boso haña un idea kuantu kuchara. Ta pone uno. Dos cuchara di ketchup manis aden, bo tin manis, bo tin asin. Manis ta e zoet, asin ta e salu. Ya? Mi ta pone manis aden. Como cu esey ta e zoet, e manis ta e zoet, mi ta pone dos cuchara di Maggi. Pone dos cuchara di Maggi. Ya bo tin e contrast, no? E zoet cu e salu. Nos ta pone un tiki comino aden. Ya? Draai pa papi presto. Draai pa papi. Nos ta pone un tiki nutmeg erin. Ja. Poko complete seasoning. E ora ku bo mira, mi mustra nan den e kamera, wak el a bira un sous semi krioyo ei kaba, ya? Ya? Asina fásil pa traha bo sous krioyo ku nos bai lag'é bira un stobao. Viena ku Preston. Preston, bo ta bin ku e spam? Bin ku e spam pa papi? Basha e spam aden. Viena bin ku e. Wak bo no mester come niun. Pasobra bo semper ta gana come mi konan. No semper. Diana, bo pone e vingerworst. Stop di come mi kosnan, bo bisa bosnan. Bosan boka ta mula konstant yu. Bo tin muchu hopi. Wak muchu hopi kiko? Ya. Wak hinanan. Wak mi ta mester otro kos. Wak kon lihe nos a kushina nos kos. Nos ta kasi kasi kla. Awor ki bo ta mira ki nana e no tin sous, ya? Ami tin tipo di hende mi gusta sous. Ke men ki mi ta bai hasi? Mi ta pone mitar buyon, bo ta usa kualke buyon ku bo ke. Ami ta usa e oki di karni pero bo por usa di galiña tambe, no papia. Mi ta usa mitar buyon den dje. Enton den mitar buyon mi ta pone mas o menos un cup di awa mas o menos. Anto esei ta bai bira nos toba. Esaki mi ta tap'é, lag'é kunsumí un ratu, lag'é sous bira poko diki, asina fásil pa kushiná nos toba. Tap'é. Keme nos toba ta na kandela, nos tin nos pasta na kandela, mi ta bai pone e aros tambe na kandela. Bo sa wak ki mas aki nan? M'a pone foil, mi ta, esunnan ku konosé mi sa mi ta flu. M'a pone foil, pasobra e foil ta pone ku mi stof mes no ta susha, ya? Mi tin gana di para scrub stof, anto bo sa kita mi ta piká? Hopi be ora bo bai scrub e ta kita e koló, mi no a pasa aki nan. Anto pa bo avoid di raspa kita koló pone mi ta tap'é ku foil. Esei ta un tip. Nos ta pone nos aros na kandela i den mi tin aros ku awa. Aki mi ta pone un tiki salu. Ya. Anto pa hasi e aros dushi, bon smak, mi ta pone un pida boter. Tin boter, tin margarina. Ya. Margarina ku boter ta dos kos ful diferente. E boter ta hopi mas dushi na smak. Bo ta sinti e tambe. Bo kompi ta boter hunte den un pan, hunto un otro pan ku margarina purba nan, e smak ta ful otro. E boter ta dos bia mas karu ke margarina, pero e ta dos bia mas dushi tambe. Ya? Mi ta pone un punta di manteka den e aros. Bo por hasi hopi variashon ku aros. Bo por pone aros blanku plain. Bo por basha un bleki maishi aden, so gewoon un bleki maishi nai, bash'é den dje. Bo por basha un bleki bonchi den dje. Bo por hasi masha kos mes ku aros pa e no keda blanku gewoon asina, ya. Kon mi ta wak kuantu awa? Manera mi a bisa, si bo ta traha ku midí, bo ta pone un kùp di aros su dòbel na awa. Pero kian mi ta hasi? E bieunan sta opgevoeld, mi a yena e aros, anto mi a yena ku awa. Anto mi ta hinka mi dede, e awa mester yega Pa hende normal, ami mi man ta grandi, wak mi man? Ku hende normal e awa mester yega aki nanan esina ki di bo, mas o menos. Pero komo mi man ta grandi, mi e mester yega bou di dje mas o menos. Entonces asina mi ta wak kuantu awa m'a pone pa bo aros sali bon. Ya? Awor nos ta bai traha e pan batí pa nos presentá ku nos plato krioyo. Mira boso ta mira kinan nan pres ta comiendo saboreando su frio di pinda e me tin tempo pa yuda nos. Tin diferente manera pa bo traha bo pan bati. E recetanan ta varia di uno te mil. Tin hende ta pone dos ariña, ke men dos cup di ariña, un di ariña funchi, dus dos ariña blanco, un di funchi. Ami mes ta usa mas o menos 125 gram di ariña, 70 gram di funchi, m'a pone dos, un telep di baking powder, Un tiki suku, un tiki salu, kla. Awor, pa e likido, nos grandinan tabata usa awa, gewoon plain awa. Kos a modernisá, nan ke un tiki mas smak den e pan batí, hopi di nan a kuminsá usa lechi puiru, ke men lechi Friese vlag ku nan ta bisa. Bo por usa kualke marka ke dus no mak uit, pero hopi hende den nos grandinan tabata usa per se e marka aki. Anto di puiru, anto e ora di mes nan ta agrega awa, awa ku e lechi puiru ta bira lechi. Dus bo por usa gewoon volle melk tambe, pasobra esaki ta gewoon awa ku lechi, dus nos ta usa awe gewoon volle melk. Pero e ta keda na abo kiko bo ta usa, ya. Nos ta pone tur kos huntu den un bowl, Fiana bo ta pone lechi pa mi poko a poko, bash'é den. Nos ta meskla tur kos, pa bo mira kon fasil bo ta traha bo pan batí. Ta letterlijk ariña blanku, ariña i funchi. Basha no. Wanta, wanta. Ariña blanku, ariña funchi, un tiki salu, un tiki suku, anto ku awa. Bo por hasi diferente variashon tambe. Mi sa di hende ku ta machiká pampuna den dje, mi sa di hende ku ta machiká bakoba den dje, ke men mi ta lag'é na bo, pero esaki ta e base, pone un tiki mas. Ora ta diki, bo ta mira ke ta diki, e ora nos ta pone un tiki lechi mas. Un poko lechi mas, segun nos falta mas. Rabi e paki. No basha aki den nos oro. Ya. Anto loke bo no tin ku lubida den e pan batí ta e baking powder. Dus e baking powder ta pone ke ta reis un tiki hasi e un tiki fluffy, no? Ya. Tanten ke esaki kabe draia pa mi, mi ta bai kuminsá pone e kasuela na na kandela. Nos tin nos kasuela, nos a pone na kandela, ègt manera antes. Si bo no tin kasuela, bo por hasi gewoon den un plancha tambe, ke men no ta problema. Pero mi gusta nos kos tradishonal, no ta bisa mi tin dos di kasuela mai. Anto. Ya, hopi hende bisa e ta smak otro tambe riba kasuela ku den panchi, ya. Mi komo un barbekiu riba grill pafó ta smak otro fe un barbekiu riba bo stof, ya. Nos tin nos kasuela ta kenta, akinan nos tin nos azeta pa nos bai hasa nos banana, ya, pa nos sirbi ban di kuminda. A ta kla? Pone un tiki lechi mas aden, esun bo bashi den, si. Ya. E banana, bo por corta e diferente manera. Mene, wa, no pa papia malo di hende, mi no sa haci e cos di nan, pero mi, e madrina di e muchanan aki nan, ora mi ta, e coy ta consumi mi un mundo. Con e ta corta e banana, bo ta bay su cas, e ta corta e banana chasina aki nan. Anto ki ta pasa, bo ta magina bo den un tayo un homo grandi mene ami ku dopi da banana esina ki nanan? No, e koe ta kansa mi. Ta p'esei ki bo tin ku hasi? Bo tin ku slice e largu, den su largura. Ya, ke bo no hasi mene madrina kòrta e koe rondó rondó esini pasobra mi no ta gusta e koe no. Bo bin, mi bin bo kas, bo nami koe esini mi ta reklama bo. Ya? Asina ta kòrta banana. Ya? No asina ki nanan. Laga e koe pa madrina so. Tambe nos e ta kente kinanan, e kasuela ta kente kinanan, nos ta Ora bo pone bo man, dikon mi ta pone mi man asina kinanan? Pasobra asina mi ta sinti ke ta kayente si òf no. Pasobra esaki tambe ta esensial. Tantu bal bo beslag di pan batí ta tremendo traha, anto òf e kasuela ta friu friu òf e kasuela ta. kayente kayente. Pasobra ke ta kayente kayente dimas, e ta kima pafó bira skur, paden ta keda kuru. Ya? Ki men asina bo ta fula, bo ta sinti manera ku ta tiki kayente, e ta kla, good to go. Akinan mi tin un pida keukenpapier. Mi ta kohe mi azeta di olijf, esaki ta esun ku mi a fia di bisiña. Anto mi ta hunta mi kasuela ku un poko azeta. Ya. Fia no beki bo ta bini, saka e koe bati webu numa, hinka esaki aden, pone riba mesa numa. Nan mi ta kuminsa pone nos banana na asa. A bebe banananan ku bo ta haña madrina su kas roba i koba serka dje. Wak wak e koe. E koe a pèrdè pa un niwe no ai no ai. Ya? Fiana pasa seya bananan, bin mane, pasa e nana, bo ta pone un scoop di sòpi pa mi e riba na mei mei. Bo ta pone un scoop di sòpi mei mei pa mi. Mei mei. Anto ora bo bash'é asina ke e parti abou bo ta keda draai habié. Así e mas hanchu. Ya. Lag'é lag'é kushiná sosegá pasobra dun'é tempu pa e baking powder por aktivá, pa e por reis un tiki ay un tiki bòdi, anto promé ku bo bòlte. Pero bo mes ta bai mira tambe ariba ta haña e buraku buraku burakunan ei, esei ta un señal ku e ta kushinando ku bo por bai bòlte kaba un djis akinano. Ora bo ta pas'é nerante esei akinano, bo ta lant'é wak abou, wak e ta blanku ainda. Djis lant'é wak e bou ta blanku ainda, kende ta lag'é un ratu mas, ya. E tamaño, bo por trae e tamaño ku abo ta deseá, Viana basha djis un segunda mitad scoop, ke men normalmente ami curpa ta grandi mi ta goloso, mi ke mi pan bati mas grandi, ke men bo ta bash'é mas grandi ori. Ke men ya bo sa Viana, e otro un bash'é grandi pa mi, bon? Akinan ta esensial pa bo wak pa e kandela no ta muchu haltu pasobra ta kima bo. Wak pa e haña un koló bunita i no por bira muchu skur. Ya. Banana, bo tin ku para riba dje hasa banana. Si bo tin redu di wak pafó, kabi wak bo redu pafó, e ora bin paden bin hasa banana. Pasobra si bo pone banana hasa, bai para wak redu pafó, bin bèk, bo ta haña nan pretu pretu. Bia, si bo bo bolta esei, bin lant'é na banda, wak e koló abou, anto si e koló ta bunita, bolta bo. Si e koló ta bunita, nan e wak e koló, nan e koló, laga un ratu mas asina. Un ratu mas bo ta bolta. Esaki nan ta kasi kla. E úniko kos bon di e banana chikitunan di madrina aki ta ku e ta hasa masha lia mes. Pero verder bo ta kome shete nan i keda ku gana. Esaki ta kla, bo paga kandela numa. Bo sa mira, awe Romy ta bai presenta e e macaroni bruá ku e stobá di spam. Bo wes masa banana promé aki den nan, pasobra e ora ei bo por hasa un webu por ehèmpel den e mesun azeta aki nan nan, ya. So bo bai hasa e webu promé, e dòr kibra pa den dje, e ta bai susha bo azeta, anto bo tin ku kambia azeta e ora ei. Ta p'esei bo ta hasa banana promé, anto e ora bo por usa e mesun zeta, anto asina bo a spara un tiki zeta, ha. Esaki nos por bòlta e numa mi ta kere. Pa esaki tin hopi hende ta hasié antes, nan ta pone nan te ku man asina aki nan, nan te ku man bòlta e. Hende grandinan ta ku man nan ta bòlta e. Mene mi a bisa e pan batiki nos a trae alehon simpel, ariña blanku, ariña funchi, suku, salu, baking powder, Lechi. Bo por machiká bakoba den dje, bo por machiká pampuna den dje, bo por hasi lokual ku abo ke. Ami a traha el ku lechi volle melk, bo por traha ku awa, bo por traha el ku lechi puiru, e ta keda na bo kon bo ta traha el. Esaki mi ta hasi un webu mesora den dje. Esei ta kayente kaba. Pon di salu. Pon di salu. Di peper. Bo ta mira ki nan, wak ki ta pasa ki nan. Esaki tambe ta un bon tip, ke kos ki ta pasando awor aki ku boso wak. Boso ta kòrda wak ora nos ta pone lechi kon e likido tabata ta, ke ta kore. Wak el a bira duru kaba. Dikon? Pasobra nos ta den airco, anto funchi hopi be ora bo pone likido bo lag'e para, e ta absorbe e likido bira diki. Akinan ke bo ta hasi, ku mi bai pone esei aki nan, e ta keda muchu diki. Mi ta komo pone un tiki likido extra den, sea awa òf lechi, ya. Parti lechi den bo kòpi. Nos ta draai. Nos tin wak e webu. Laki bira mes un moli ke ta tawa ei. Draai e man. Kusi. Tiki mas. Su webu ta kla. Esaki, kite mesora fe riba kandela. Kite mesora fe riba kandela, pasobra si e ta kayente mucha por pasa dal den dje bon sa nunka. Ke men kite mesora pa e no keda riba nan, asina pa kita peligro fe bo kurpa tambe. Ya, Fiana pone un tiki mas leche aden. Dor di agrega un tiki mas leche aden lo bira mas vloeibaar bek. Ya. Dome di traha un grandi goloso pa mi. Bai candela. Ora si cuminsa prepara tambe mesora, pasobra nos tin e banana asa, nos tin e webo asa, nos tin e pan bati, nos tin nos carni, nos tin tur cos cla. Un cos mi ta bay haci kinan un bek ta, nos ta bay mezcla e macaroni cu e stoba. Anto despues nos ta bay presenta nos plato. Aki na nan mi tin e macaroni. Wak con e ta keda tur pega pega na otro. Dicon? Pasobra nos no a pone e azeta den dje. Ya, esey mes mi tabata ke. Pero e ta hopi pa un famia di cuater. Mi ta saca un poco afo. Anto e locual cu mi saca aki na nan mi ta bay traha un salada despues cu ne. So mi beba ta trael anto pa e no bay benta afo. Ta pica. Mi ta saca un poco afo. Oye, e problema no tin aki pasobra mi no ta cu zeta. Amen. Hunta ku zeta, shona. Hunta ku zeta. Zete. Pasobra si no ta bay pega, mal pega, mene a pasa ku mi. Bueno, nos ta sigui akinan. Akinan mi tin e pasta. Ya. Bo wak kon nos stobá a keda. Wak kon nos stobá a keda. Mi ta agregá e stobá den nos pasta. Poi poko dje sous. Awor bewust mi no a stoba e pasta ku azeta den dje, pasobra mi ke pa e sous aki pega na dje. Asina ki nan bo ta mira ku mesora e sous ta kuminsá pega na dje. Kaminda si ta tin azeta den dje ora mi rebe e ta slip. E sous ta pega na dje si, pero no me un bon kowor aki nan. Awor asina fásil bo ta kushiná ku ni 25 florin mi ta kere, 20, 25 florin mi ta kere pa dos dia ku un famia di kuater. Esaki mi ta partié un cuchara mas. Volta esaki. Aki, mira aki. Bisa mi ke koki no ta dushi. O no, Preston? Bo ta kla pa purba? Bueno, awor nos ta bai prepara nos tayonnan pa nos sera e programa. Nos tin tur kos kla, kami nos ta bai arma nos tayonnan un bek nan. Nos ta bin bek un bek. Manera boso ta mira aki nan, e mitar di e stobá m'a pone, m'a brua ku e e makaro e sorry e pasta. E otro mitar, ki mi ta bai hasi? Mi ta habri, presta bo pa ta yama mi kua bonchi bo ke? Sa aki? Kualke bonchi bo por brua den dje. Awor ki presta na kis e garbanzo, pero bo por pone kapuseines, bo por pone bruine bonen, kualke ku abo ta desea. Ya? Nos ta habri e. Ta basha un tiki di awa, wak tin e awa den. Ke mi ta basha un poko di awa ei afó. So mi no ke pa e bai larga mi stoba su smak. Pasobra bo bai basha ke awa aki den, e smak ta larga tur. Bo ta pone bo garbanzonan aden. Anto esaki ta bai bira ora e kuminda pa mañan. Esaki nos kome awe, esaki ta pa mañan. Wak. Esei di mes pasta, esaki nos ta bai present'é ku su aros. Ya? Nos ta laga esaki stopa djis un rato asina ki nana, un kandela abou. Anto asina fásil bo a kushiná kuminda pa dos dia ku un bleki spam, un rou ku aros. Bueno, nos a kaba di prepará tur kos awor, awor nos ta bai pone prepará e tayónan, ya? Aki nana nos tin nos pasta ku e stobá di spam ku hotdog. Preston, bo ta saka un poko pone meimei nana. Pone meimei, becha tayó. Ama ku traha, awor bo ta nan beurt di traha. Pone meimei, nechi asina. Pone hopi. Sí, pone un par dos tres cuchara man. Cuchara grandi, asi mene ora bo ta saca cuminda pa bo, no asi decente ora bo sta den television. Sa ke grandi, juist. Ta wak, bo mira esti nimi ke men. Hopi bon. Asina ta bon? Sí, sigui pone man. Pone dos tres cuchara mas. Ey! Pone dos mas. Como sa wak bon, esunnan cu conoce nos, presta de bes ta cue cue den nan, pero e ta wak pa cada scoop ke cue, e cue spam. Ku hotdog. Niun e ta bin ku e pasta so bashí. E ta bon asina. Awor Vienna, nos hasi un webu. Bo ta pone un webu ariba. Ariba, pone meimei. Sí. Pa bunita, pa e un tiki koló, aki nan mi tin siboyo largo, seboyin. Bo ta strooi un par tur kaminda, Preston. Tanten ku Preston ta strooi seboyin, bo ta pone un par di roibit na banda, hasi e nechi. Semper semper wak pa tin berdura banda di kuminda, ya. Pone hopi na banda. Bo por pone riba e webu tambe, Preston. Ya. Anto por ultimo, mi tin un tiki keshi di nan. Strooi un poco keshi riba dje. Riba cuminda menos riba e roibit. Ta bon asina bo. Ya. Caminda. Eigenlijk e keshi nos mester pone ora bo cabi plate cayente mesora, pero como nos ta bezig cu dos plato, no esaki a fria un poco. Pero ora bo pone cayente riba dje, e ta smell dushi. Asina facil nos ta traha un cuminda hopi dushi. Ya, awor e ora mas mihó a yega pa purba. Nos ta purba? Aki, no tin un fòrki nan, no tin un fòrki aki nan. Purba no. Awor boso ta hasi desente, boso tin televishon, masha ora boso a anda ku e. Awor purba no. Wak, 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 boso a wak, el a ku e hotdog. En ku e pasta so. Ta bon? Mi tambe mi ta sigui pes no, mi tambe ta kue. Hotdog ku spam. Mmm, bon. Ta bon, no? Awor, mi ta papia bel kayen, sorry. Nos ta bin traha e otro tayo. Aki nana, Fiana tin e pan bati, ta kort'e den dos pa mi. Mi pasa bo dilanti, sorry. Ora mi ta bin kome, tanten ke ta korta mi ta kabi kou. Pone nan un riba otro huntu, bo ta korta tur tres pa riba. No fácil, si esta alende flu. Korta tur tres pa riba. Bo sabe ta yo? Mi sa, mi sor bo ta wak ta yo. Mi sa, mi sa. Si. Pone aki no. Ey, nos ta lubida. Wak nos ta pura pa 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 purba. E banana sa na banda no. Wak nos ta lubida. Ku su banana sa na banda. Ya? Ta pasa presta ta yo pe take care di dje. Ya? Aki nos tin nos pan batí, aki nan nos tin un forma di tayo un tiki nechi. Esaki ta un komchi. Bo a pone un tiki awa den, basha e awa afó. Nos tin nos aros blanku. Ya, bo pone un tiki aros blanku. Bo tambe ke? Si. Awor viendo nervioso bo ta tayo ta te a banda nan, pero bo kome. Tene, nos ta grabando un programa aki nan mi ta bezig ta trahando. Bo sa bo nan un chance? No, no sin hamber. E tayo no yena e te ariba. Pasobra bo yena e te ariba ta hopi aros, ya. Bo ta plate plate. Bo mester muhe, si no ora bo plate esaki nan e ta bai pega den dje ke ta bòltu sali, ya. Ya, un plate, esaki no e pone mei mei. Lief. Ma ku via na kasi plate ta yo. Ya, nos tin esei. Na mi traha lugar, no ta papia pasa un ratu. Mi ta kita esaki, nos traha lugar pa nos garbanzo. Fiena, bin aki banda. Pone un tiki garbanzo. Un banda nos ta bai pone e pan batí. Un banda nos ta pone e carni, si, pone esta banda una banda aki. Aki nan presa, nan por pone un par di pan batí e banda ku e carni tambe. Asi mi ne presa, so abo ku e bonchi so. Richa nechi, tin banana tambe ki nan presa. Bo ta mira bo bo struba bo come no. Ban caba ke koki bo nos bai. E banana pone nechi, no bente e fada paso bo ke bai come e banana. Dreche nechi, pone el mene un flor of algo asina na. Juist. Si. Ya. Bo sa wak, asina bo ta mira banana den tayo. Ora di e madrina cort'el bo ta mira con chiki chiki no bo tin busque. Esaki tambe pone un tiki nechi, pan bati. Ya. Ki mas nos por hasi kuné? Ta bon así? Kohe un kuchara bo ta pone un tiki sous. Mami gusta sous riba su kuminda. Hopi. Un kuchara bo ta kohe un tiki sous. Pa potret semper ta nechi sin sous, pero e kuminda mester sous pa e smak. E sous ta pone e kuminda smak. Ba kaba ku bo ta yo? Bo ta bai, bo ta ibana na atrobe ta kome. Ba mon kaba ku bo ta yo? E ta kla. E ta kla? Wel, bien, bien ta kla. E ta kla. Asina fácil nos a presentá bosan dos plato super barata, super dushi. Anto, loke mi ta bisa na bosan tambe, fe komienso, wak bosan keda ku bosan platonan tradishonal. Ne pan batí. Ta un kos ègt típiko di Aruba. Wak pa bo kushiné, trahé, anto e no ta karu pa traha. Ta lèterlik ariña, awa, suku, salu. Kla! Asina fásil bo ta traha bo pan batí. Mira aki. E pan batí aki nana, bo por kome kanti kuminda asina aki, bo por hasa spam pone riba dje, bo por pone un plaki keshi riba dje kome, bo por kome ku belèg, bo por dòp e den sòpi, bo por hasi tur kos kuné. P'e mantené bosnan kosnan tradishonal. Mmm, ta bon. Mmm, bon. Mira e pan bati aki. Bo sa ki bo pasa kuné? Nan e mustra bo san algu. Bo ta kue. Aki, bo ta ei. Bo sa den e weya einan den sous i bon. Ei? Hm? Nos ta spera ku boso a enjoy i te otro un be.